Moni chake nkhani yathu ya lero ikutilengera ku Nigeria. Kodi munamvapo za ma conjoined twins Mercy ndi Goodness amene anabadwa mu June 2023 ku Ekiti State, Nigeria. Doti ndi ma twins oti anabadwa mitu yawo yolumikizana pamutu penipeni paliwompopo. Ndi condition yoti ili very rare, amawatcha ma craniopagus twins. Mitu yolumikizana, mitsempha yapa mituyo yolumikizana, komanso patu ya brain yawo, ubongo wawo unali kuti ndolumikizana. Nde analone kuti anabadwa koma anaosaonana, sangaonane ngasi akhangati ndolumikizana pamutu penipenipa kuti wina ali mbali iyi wina mbali iyi koma sadzaonana. Ndi condition yovuta kwambiri, aliponso ena koma ndi ma twins oti ochepa kwambiri amene amabadwa choncho. Atakwana miyezi 6 anapangidwa refer kwa charity organization ya ku UK yochedwa Gemini Untwinned. Mwini wako wa Gemini Untwinned ndi surgeon, ndi neurosurgeon Professor Owase Jilani. Ndi ma specialist okwana 60 maiko osiyana-siyana. Amapanga study komanso kuphatikiza AI kunena kuti angatani kuti awalekanitsa kuti kuchita kuti bongo ndolumikizana, skull, at least skull khoza kuidula koma noempha chani kunena kuti achokepo bwinobwino. Ma chances awo ochita survive even operation iyo anali very slim, anali ochepa kwambiri kuti angapeze apanga operation nkupeze kuti achira kapena akhala moyo. Nde Mercy ndi Goodness anayamba kupangidwa ma surgeries mu nthawi yayitali, amapanga pang'ono apanga ichi kunena kuti ulendo uno tipanga ichi, ulendo uno tisemphanise apa, ulendo uno tipange ichi. Kunena kuti zinatenga nthawi ndithu koma final operation yomwe inali critical kwambiri yowalekanitsa kwa dula kuti akhale awiri osiyana anapanga mu May 2026 yomweyi ku Sheikh Khalifa Medical City ku Abu Dhabi. Anapanga lead anali Professor Owase Jilani yemweyo. Nde May 2026 after miyezi yonseyo komanso after more than 40 hours surgery, Mercy ndi Goodness anapeza kuti anapangidwa separate. Atapangidwa separate anapeza kuti apanga survive. For the first time anaonana nkhope, anaonera kuti amangomvana komanso anali connected koma anaonana nkhope, anachita survive ndipo ali bwinobwino. Ndipo ma reports akachita follow akunena kuti to this day anawo akuchita bwino, ndipo ndingani yoti yopambana kwambiri kunena kuti anagwira ntchito yoopsa kwa basi ma doctors kuti separation imene yoyo akanatha wina kukhala kunena kuti wakhala ndi mavuto osiyana-siyana ma developmental issues chanchani koma so far anawakoneka kuti ali bwinobwino. Imeneyo ndi miraculous nkhani ya Mercy ndi Goodness, kuti kuli anthu anzeru oti amagwira ntchito ndipo amazichita dedicate kwa miyezi yambiri kumangopanga study anawo kuti tingatani kuti tachite separate mpaka nadi apambana. Zikomo kwambiri.